Vice President Patulkin Zomat agi ex-CM by Tonglajak Chalajak abo hai buk sidra kaya ame hingka enggak ame bagai anggo bukha tongi malia tung hai gawa cumenno enggak ame bagai enggak asuk base poro ai nogo mia thange amti ke hamla kai ni enggak poro jud ano saka poro mapsani ne ang mapo sangka ten mapsamanya ro ani mungke kes bori kwa enggak taken nok subai di kwa ani nok sebaik tani poro pura joto nok to sebaik kano ngai nok sebaik kate ani bihi pusat ka te ani nok ni ani bihi ni rangsa rangsa telangka ani ni chen telangka matia telangka te wakum telangka te ranggo saida jat hai rang telangka te apni bisingo poro bongi thani darwa bulak tongon tongo te apni bisingo borong ni thani onyo mani botongi mano tang naga bongi per ka bongi thani mani duita rawan per ka abo baji de per na tamo per ka abo to baji to somani moto ya duita bar ka sarpar tani somoyo horo baji to sona moto ya no borok to actually bongi thani tongi mano mani ro abo haija borok to emne khoro busa abo tang nugli ya tang ga borok baji hai thau sak khana ka na ang kirimani bagai salo pote se puma poto phajak ana jabo ngang kirimani bagai ang jamna ti khare ang mathaka ngang bihikai biang khaka biang tongka sai mali ulo se ang ekta somucha ang bihi goi malai tum khalai bolong tum khai ang bihi goi malai ta ga pruga ang notam katam sokan semelia ulo ka pulis ana jaga aretan somitha na kai pulis sokan tum sai na ka apruga ang muka ngan kang kai to kana pulis so kotokla bong je daito sui telangka na simeli ya kulo no habi nei meli akam dong maka al horo to pun kana simia ngai pung ai nai ba nuka ani bihini mane je yang sari sari joto telangka ka te ranggo 60,000 o ani busani bate khanya testa ro bate khanya ton mane rang 60,000 amno telangka ka kai te ono mani te telangka abo ka angka hangke naya ko no ko bang habia ko tam sujora abo haja ni no ko hodare na ke sabai tika ani no ko hodoria to joto no sabai ka abo kun mani to kahan ni kirika joto no pora baija tinta ni firis hindi super set hindi ni tamne disen hindi table hindi khat hindi bebang alna hindi abo joto pora baija kun man kirika main umur joto no saklaja main bosta usang se reson main tisa mani hospital kesi abu pura ses joto no agno kui don te main bantu kunto tani don kam awo ha na actually halo go kuma boto thanga thang mani abo 12 sohoi te 1500 hai bor bunai garam bisingo selaro botong enggak selaro ba abro one koyak jona bro one gunda kok saka enggak gunda kok sama dia lo kayak aku to je bar kon so jona je borok khamani abo to joto borok no sinui to ani no borok sinu ban par borok joto sinui to na plus borok no borok tesa horo ko phaika borok no borok tesa no horo borok tesa phaika ken ba aro horo phaimani ngakai tebo onno borok no tui ko borok phaika ken ba a borok no sung joto no sinuwa ken jora phaiki kai sung borok sung sanai